niaki siritta na pacceta. Bate pare'na Kembong Daeng. Manna ronrong buttaya, gesara' butta maraeng, butta Mangkasara' amangi antu. Punna tuma'buttana a'bulo sibatang, accera' sitongka-tongka, ma'rappungang manggaukang kabajikang. Mamalla' ri Karaeng Malompoa. Ikatte tuma'buttaya, teaki' sigenra-genra, sipakasiri', sipaumba-umba roko'-roko'. Ero' nikana lanri katallassang lino. Sari'battangku, paniaki siritta na pacceta. Mannuruki ri pamarenta, mangngaleanga tangara' ri tu parinta, mangngaia ri tabbala'na. Sipiu'rangiki ri julu boritta, sibeso ri kabajikang, sipitetei ri oloang malambusu', assamaturu' ri kontu tojeng. Maeki a'bulo sibatang, singai sikamaseang, mangngu'rangi ri Karaeng Malompoa. Dasi na dasi, kiempo salawangang, mallewai tallasatta, sa'genna nirapi' allo kala'busanta. Selamat ya. Ini baru dibaca ini. Ya. Nah, saya lihat, kita dengarkan bersama penghayatannya luar biasa. Ya. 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 Semangat, Nak. Ya. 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 Jadi Bunda prinsipnya itu tiada hari tanpa menulis. Ya. Tiada hari tanpa menulis. Menulis adalah seni, bukan sebagai beban. Ya. Ya. Ini tadi pagi saya mencipta kelong. Apa itu? Nanti ninange kelonga. Ya, jadi itu kelong, ya, nyara kelong. Asli. Ya. Asli.